Kisah dongeng dari Indonesia kali ini membawa kita ke sebuah desa di Jawa, di mana tinggal seorang balu tua bernama Mbok Srini. Hidupnya sunyi dan dia amat mengimpikan kehadiran seorang anak untuk menjadi peneman. Setiap hari, Mbok Srini berdoa tanpa henti, berharap agar doanya dimakbulkan. Suatu malam, ketika dia sedang berdoa, tanah bergegar dan muncul sesosok makhluk gergasi yang menakutkan dari dalam hutan. Makhluk itu ialah Buta Ijo, raksasa hijau yang terkenal dengan kuasanya. Buta Ijo menawarkan sebiji benih timun ajaib kepada Mbok Srini, tetapi dengan satu syarat yang berat. Anak yang bakal lahir daripada benih itu mesti diserahkan kembali kepadanya apabila usianya genap 17 tahun. Karena terlalu terdesak, Mbok Srini bersetuju dengan perjanjian itu walaupun hatinya berat. Penuh harapan, Mbok Srini menanam benih timun itu di halaman rumahnya. Ajaibnya, dalam satu malam sahaja, tanaman itu tumbuh dengan subur dan menghasilkan sebiji buah timun berwarna emas yang luar biasa besarnya. Hati Mbok Srini berdebar-debar saat dia membelah buah timun emas itu. Alangkah terkejutnya dia apabila mendapati seorang bayi perempuan yang sangat komal dan cantik berada di dalamnya. Kulitnya bersinar seperti emas dan senyumannya menenangkan hati. Mbok Srini menamakan bayi itu Timun Mas, sempena asal-usul kelahirannya yang ajaib dari timun emas. Sejak hari itu, hidup Mbok Srini tidak lagi sunyi. Dia membesarkan Timun Mas dengan penuh kasih sayang. Masa berlalu dengan pantas. Timun Mas membesar menjadi seorang gadis yang bukan sahaja cantik paras rupanya, tetapi juga baik hati dan rajin. Tepat pada hari lahirnya yang ke-17, suasana tenang di desa mereka diganggu oleh bunyi deruman yang menggegarkan bumi. Buta Ijo telah kembali untuk menuntut. Janji yang dibuat oleh Mbok Srini bertahun-tahun dahulu. Mbok Srini menjadi sangat takut, tetapi dia tidak mau kehilangan anak kesayangannya. Dengan pantas, dia memberikan Timun Mas 4 bungkusan kecil yang berisi benda-benda ajaib. Bungkusan itu mengandungi jarum, garam, dan belacan. Lari, anakku, lari sekuat hatimu dan jangan pandang ke belakang, kata Mbok Srini sambil menolak Timun Mas keluar dari rumah. Timun Mas berlari lintang pukang masuk ke dalam hutan, manakala Buta Ijo mengejarnya dari belakang dengan langkah yang besar. Apabila gergasi itu semakin hampir, Timun Mas teringat akan bungkusan ajaib pemberian ibunya. Dia segera mencapai bungkusan pertama yang berisi jarum dan melemparkannya ke belakang. Serta-merta, jarum-jarum itu berubah menjadi hutan buluh yang sangat lebat dan tajam. Buta Ijo meraung kesakitan karena badannya terluka akibat terkena buluh runcing itu, memberikannya sedikit masa untuk Timun Mas lari lebih jauh. Namun, Buta Ijo tidak berputus asa. Setelah berjaya melepasi hutan buluh itu, dia kembali mengejar Timun Mas dengan lebih marah. Melihat Buta Ijo yang semakin mendekat, Timun Mas pantas melemparkan bungkusan kedua yang berisi garam. Dengan sekelip mata, tanah di belakangnya berubah menjadi sebuah lautan yang sangat luas. Buta Ijo terpaksa berenang untuk menyeberangi lautan garam itu. Walaupun penat, kuasa saktinya membolehkan dia akhirnya sampai ke seberang dan terus mengejar Timun Mas. Jarak antara mereka semakin rapat. Timun Mas kini hanya mempunyai satu bungkusan terakhir yang berisi belacan. Tanpa berpikir panjang, dia melemparkan bungkusan itu ke arah Buta Ijo. Satu keajaiban berlaku lagi. Kawasan di belakangnya serta-merta berubah menjadi lautan lumpur yang mendidih dan melekit. Buta Ijo yang tidak bersedia terus terperangkap di dalam lumpur panas itu. Dia meronta-ronta untuk melepaskan diri, tetapi lautan lumpur itu terus menyedutnya ke bawah sehingga dia tenggelam dan lenyap buat selama-lamanya. Dengan nafas yang tercungap-cungap, Timun Mas akhirnya selamat. Dia berjalan pulang ke rumah dalam keadaan letih tetapi bersyukur. Setibanya di rumah, dia melihat ibunya, Mbok Srini, sedang menangis sambil berdoa untuk keselamatannya. Melihat kepulangan Timun Mas, Mbok Srini terus berlari dan memeluk anaknya dengan erat. Air mata kesedihan bertukar menjadi air mata kegembiraan. Sejak hari itu, tiada lagi gangguan daripada Buta Ijo. Timun Mas dan Mbok Srini hidup aman dan bahagia bersama selamanya.